Amjambo tena wandugu, habari zenu na wasalimia nye vote. Ninatumaini kama mko salama na mimi niko salama pia. Lakini leo tena nimekuja kuzungumuza hii kitu. Hii kitu nataka zungumuza ni upande wa wamama na wababa. Lakini kwa kila mtu, hata wadada pia wenye wako napanga nao maisha yao ya kesho ya kuolewa. Hii kitu nataka sema hivi, katika maisha yako mwanaume wala mwanamke, usifanyake tendo la ndoa na mwanamke wala mwanaume mwenye roho yake haiko sawa. Ni makosa na ni dhambi. Unasikia? Ni makosa tena ni dhambi. Hata kama ni mke wako, ni dhambi na ni makosa. Ya kwanza, tendo la ndoa ukilifanya na mwenzako na wakati moyo wake uko na furaha, pale vile Mungu anafurahi na pale vile malaika anafurahi. Kila tendo la ndoa lenye mtu anafanyaka na mwingine, malaika anakuwa iko karibu na ile tendo. Hata kama ikue zina, ikue nini, lile tendo tu lenye uko nafanya, malaika wako anakuwaka pale. Sasa wakati yenye unafanya tendo la ndoa na unafanya zina na mtu yote ule haiko mke wako, unafanya naye zina, deja malaika wako anatokaka, anaenda. Usipotubu na kuomba msamaha, malaika wako tena haezi fanya nini? Haezi rudia. Na ndio maana watu wengi sana wanashindwa fanikiwa. Kwa nini? Wako nafanya dhambi, wanashindwa tubu. Ndugu yangu, na kuomba, wakati yenye unakosea Mungu, wakati yenye unajikosea wewe, haukosee Mungu, unajikosea ndo wewe, tubu mbele za Mungu. Usipotubu, malaika wako haezi kusogelea. Na wakati yenye ukitubu, deja malaika wako atafanya nini? Atakusogelea na atafanya nini? Na atakubariki tena kukutakasa. Acha nikwambie kitu, yoyote ule mwenye akwe dada akwe mama anafanyaka tendo la ndoa na mwingine na anasirika, wala tu hataki, anafanya tu juu tu akutimizie wewe pasha yako, yeye habiko muyeye wewe, kama ile tendo la ndoa haikwake mzuri. Na hii kitu mkisikile mzuri, mwanamke mjauzito, unasikia? Mwanamke mjauzito, unasikia? Mwanamke mjauzito akifanya tendo la ndoa na bwana yake na wakati roho yake haiko sawa, muye kama ule mtoto mwenye uko mtumbo, munamuingiza muzambi zenu na wakati yeye haiko muzambi. Nasikia? Ndo ile. Paske purke weye ukwe na amani ya roho, ambia bwana yako